Jomorigeri asorbo tironde kubwatekana nabatyotere bechigosori bune enchera yamo yokorokia obwanchani sikoyo nkoyo oroniga batyotere betimi ya Shabana horosagia rwa Thika Road branch ose TRB bagendreire korokia hobo mobwabo hase ogwesokia nagoika hase omoiga oyomo okomosira omobwatani obo maiga yokomosiria omoibori oye nigetambokero kiaenekiwa kobose kiaenekirie korenta riberera hase enkeyo egento bono kiaenekirie obuyabo koroisia abasani chinga kichonse omorikito Daniel Omwaga nwari ngase homosabaro yo nabono robotirwa asenchiro bwikron okoremania obomo amono obwanchani bwememono nigo bwarekane teteneni magaga yabatyotereria abetimu ya Shabana FC orosagia orne kabisa arwa TRB Thika Road branch wekirana asegosori yo mwerio ye ligi ya FKF SportPesa Kenya Premier League imeyegesero kia Wendo Green Stadium county ya Migori egati ye timu ya Shabana FC yamonekera bugia KCB korwabwe abatyotereria bwa abachokie bara eyema seyemo weekend ya sensi imeyamarani eliogo chiako muremi mubwatani oyomo aserieta George Mirera ase ogosiria omwibori oye egetambekerekyo gya Shabana TRB nigo kyarekana korento baremugo chia senka ya Mirera anene magega yokwego kekambi asenka yaye koragera gotenga ukumbuke mwetu alivyokuwa nago utomorero botuko bwakia omunyakerobo obworosaje orwa TRB erikana moriasi nigamoremya George Mirera na korueira yokomosira bosio bomuganda bw'abantu obwo baikana eryo kurengora yabo yo mwerio kegima George pole sana aso obokongubu tutakuwa pamoja mpaka urudi to your normal routine ukwetu sawa okwana ekerekyo n'ensoko TV Edgar Bwari umubwatani o Shabana TRB nabo igomorikyo munebwe welfare ya Shabana nigo ikengero yaye asenchera ya bene nabo igo kubakira ababwatani bonsimbu ya mono asowikirana Samareta Angoro Bwari from Shabana Thika Road. I'm also the welfare secretary. We showed up for Mirera for the loss of his dad. Sorry, our condolences. Hiyo ni ya dunia itapita. And thanks for everyone for showing up. Si wote tuko kwa hii safari. At least we can show that Mirera had good friends. He has created a good family. Nawashukuru nyote for showing up and mali kila mtu anaenda mfike salama salimini. Thank you. Engona yende nigo yabakabakekanibwa amono musubati Ostela Kangina oyunere ene kyanga go ikadenge gotachiali baratoriaye asomo yego yobwo mwerio obwoko mweni omugaka Mirera Tegoro Kangina Ostela. My other name's Adoin. I'm the secretary of TRB Welfare. Wachakwa on Pole Oyo Street Katomabo. We are together in this, and may his soul rest in perfect peace. Poleni sana. Thank you so much. Ondigi mtetezi uyunere oro mubwatani o Shabana TRB nigatogiye wamobwe wabereka babo kwene kibonorosaje oruo osebono ababodi yakugendera no moyo yuyu Thika Road branch Shabana team twachirega igamarani nyabworoba asoja ko konzora wa brother George Mirera to yonya de osirio moibori oye. As you can see, I got three members ya wange wa Shabana Thika Road. Ona bo motobwate to encourage as friends. Toika namo kerenga kiyo bakongu nobo. Twanyara osiro yo minto. Igot no torega igatwa no twarenga kurugoro twarageire twaigotire twarerire baka bano tutete gosoka. Ganto ba minto biamono members bali bande batiga de naro birogoro. Tokubena biamono asogo tosabera nakaba mona into bakatwakore omoroberi oyo. Igo twa brother George pole sana no toramo naende tianya sago konya akwa chinguru onyare koira na bya into your strength ochero gorari to endereramo
okwana n'abasani baye kurwasorosagirwa Shabana TRB abo baigete asomubaro amono mugando monene eryokoremia enka yaye George Mirera ujiboigo ori mu muro monene asenka ya nyogosira Joel Mirera nigo nere aene kiateneni okogoka kwaye ase bali bagikwa kwiyukerana eryokunyara kwa bakomusira na komoremia. So I want to pass my gratitude to TRB Shabana Thika Road branch weka inka kongene stata. Asante sana Osogocha na mukisafiri Nairobi msafiri salama. Thank you. Entundayende abwatani be club ya Shabana FC orosegiro nerwa TRB go Thika Road branch nigabaro kiyo bosani bwabo isiko yenkoyo mega yogo chamo na kumusiro mu basiriti umubiri waye agekurense meye ya boroba primary school egotoka asensemo yebunga ya kitu cha Chenot unakora kiyo bwanchani waboni go baikana senchere yobenge na gokesha esege butukabomo alitkoriko bwati abanyako bakumusira Mirera babateka gosiro umubiri waye na utinde ko itwere asekinyorekiga kinsemo ya sensi Ngoipoteri yake teseni Gen Soko TV koragaiga asense moja bunge ya kitu cha Chenot county ya Kisii ward ya Sensi ikonkoro kwa Daniel Omwaga.